Гьанчи бухьина как. Гьа, как бухьунаго, Аллагьу акбар абураб как бухьиялъул Аллагьу акбар абула, такбиратул ихӀрамин абула, как бухьиялъул Аллагьу акбаралда. Гьеб Аллагьу акбар абулаго, чара гьечӀого, нилъеца цо Аллагь ракӀалде ун ккола. Цоги пикраби кьикьизе гьарун, гьеб бакӀалдениги Аллагь гьечӀого чара гьечӀо. Аллагь ракӀалде цӀезе чара гьечӀо. Гьеб бакӀалде хурхине ккола ракӀ Аллагьасде, билълъанилъ. Гьанчи лъалеб чи бугин, важагьтуян абун дугӀа цӀалила. Хадуб агӀузубиллагь цӀалила, вахъин вахъун алхӀам цӀалилцинги. АлхӀамгиха, гьанчи магӀна бицун гӀемерлъила. Цинги хадуб аттахӀият буго. АлхӀамги аттахӀият гьеб кӀиябго жо бугоха. Аслияллъун ругел. Гьеб бакӀалда АлхӀам буго Къуръан. Къуръаналъул Суратул ФатихӀа, Къуръан жинца рагьулеб ахчищ? Гьеб сурат бугилан абун. Гьебцинги Къуръан АлхӀамалъул хӀарпал цӀализе ккола махражалда. Махражалда. Махраж сун абула? Махраж абула гьаб Къуръаналъул хӀарпал рахъулеб бакӀалъа рахъизе лъайи. Щиб хӀарп жинди бахъулеб букӀун. Доб нилъер магӀарул мацӀалда гьечӀел хӀарпал руго дура. Нилъер магӀарул мацӀалда гьечӀел хӀарпал руго. Дол хӀарпалцинги рахъулеб лъазе ккун лъеда. Гьагъаде рахъун гурони, гъолцинги къабул гьавуларо, билълъанилъ. Цо хӀарпниги къазе кколеб бакӀалда къачӀунани, цӀазе кколеб бакӀалда цӀачӀунани, ялъуни бакӀ гуреб бакӀалда къанани, бакӀ гуреб бакӀалда цӀанани, гъоб рагӀи къабуллъуларо. РагӀи къабулчӀун алхӀам къабуллъуларо. АлхӀам къабулчӀун каки къабуллъуларо. Гьедин жо бугеб. Гьединцин лъазе ккола. Гьанчи нилъер гӀемерисел, гьанчи дир гьалъул чагӀазул щиб букӀунеб? О, гьитӀинаб мехалъ эбел-инсул малъараб куцада, гьеб гьаб букӀун цинги гьаб хӀалхъ чунеб хӀарпал нилъего магӀарул мацӀалда рукӀуге хӀарпаллъун гӀуцӀцӀун букӀун алхӀам, ва бегьуларха, улзаби, ва бегьуларха. Гьеб гьаб, нилъер магӀарул мацӀалда зуад гьечӀо, нилъер магӀарул мацӀалда тӀиятул зи гьечӀо, гьанчи далатул зал гьечӀо, гьеб гьаб, суадатул зуад абуна. Цоги гьадинал хӀарпал нилъер магӀарул мацӀалда гьечӀо, гъора руго. Нилъеца пиин абула, фиин абизе кколеб жо. Гьеб гьаб, гьединцинги къваригӀун буго гьанчи цӀехез инеги нечон. Гьеб гьаб, гъобги лъаларого, гьедин рукӀун пайда кколаро. Гьеб гьаб, гъоб аварагас абун буго, кигӀан лъикӀалха руго Мадинаялъул руччаби, жидер ничалъ жал нахъ чӀваларел, жидее къваригӀунеб диналъ хӀукму лъазабизалдасайин абун. Гьеб гьаб, реццун руго руччаби, ничалъ нахъ чӀваларел, жидее къваригӀун хӀукму лъазабизин абун. Нилъее къваригӀун хӀукму лъазабиз ничалъ кколарчи чи. Гьеб гьаб, ун лъалчи, ун цӀехе, ун цӀехон абизе ккола, цо мундир гӀенекке цо дис алхӀам цӀалулеб куцалъухъ. ГӀенекке цо, гьаниб цӀалулъа цебе, цо нуц цӀалил, кӀиго нуц цӀалил. Гьа, бугищ гъалатӀ? Буготан абе кив гъалатӀ бугели. Гьаб цӀа дагьаб жо гурин шагъаб жо. Гьанчи гьаб дагьаб жо нуж рахин ругел, эхедан дараж щиб хъа, кин кӀудияв гурин чи. Гьа? Гьанчи аттахӀиятулцинги, дунлъи авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам мигӀражалъул сордоялъ дове эхеде араб мехалъ, дова Аллагьасдаги авараг гьоркьоб ккараб кӀалъабаз гьеб гьанчи. Гьа? Гьеб бакӀалдисин аттахӀияталдеги гьагъадинго щиб хӀарп жиб бахъуласа бахъин ккола. Жиб къалеб бугони къазе ккола, цӀалеб бугони цӀазе ккола. Гьанчи гьедин къаде цӀазе ккола аттахӀиятги. Цо алхӀамалцинги цо бакӀги буго, хасги Аллагь ракӀалде гьечӀого гӀолареб бакӀ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين абураб бакӀ. إياك نعبد. Дица дуе буго лагълъи гьабулеб. Гьел абулеб буго. Гьа, ва бихьизулечӀо, цӀад чӀван абулечӀо ва Аллагь. Гьа, гьабацин цо батӀаби цее бачӀанани. إياك نعبد. Дица дуе буго лагълъи гьабулеб. И абулеб бакӀалда цо бигьинго бигьунар жо цее бачӀанани. Ва гьагъатлъи лагълъи гьабулелъун хъел-хъен гурцинги гъо. Варха, варха, цӀору чӀай вадик. Ина? وإياك نستعين. Дица дудаса буго квербакъи тӀалаб гьабулебги. Гьанже лъидаса, масала, батӀав чи цо вачӀани, гьанже цо хӀакимчи вукӀина, цо батӀав чи вукӀина. Лъугьунарищин цеве вачӀун. Гьеб мехалъ гьагъадин жо цеве вачӀани, гъолдасан буго дица кверал тӀалаб гьабулин абун магӀна ккезехъин вуго. Гьанже балас иш ккараб гъолъ гьанже. Аллагьас гьеб бихьун буго. Аллагьас, Аллагьас абун буго, нилъер сураталъухъ балагьуларин, къватӀиса сурат балагьуларин Аллагьас абун буго, жаниса ракӀалъухъ балагьулин. Гьале жаниса пикруха Аллагьас бихьулеб. Ва пикру гӀуцӀаравги Аллагьин. Ва пикру бижаравги Аллагьин. Ва пикру Аллагьас лъалеб жаниса ищун нилъер цо букӀунарищ, цо къварасан илмиха цо берцин гӀадан цецин къотӀ иневани, халас, цайги хин авара цо жеб цо абизу, абисаде рекъечӀеб. АскӀов киян гӀолохъ жугъуни, рекъечӀеб, гьадан лъаларе балъго тараб гьалда пикру, гьадав Аллагь балагьулев. Ищу жанис жан балъго бакъаде. Гьадаб букӀутадин Аллагьас къавл гьабулеб жо. То бугур хӀадис гьадинаб. Къиямас къо чӀолила, цин кинав чагӀи хъведун мехалъ ункъо рахъулин цере. ГӀадан цересан. Хашал, цояв вуго Къуръан цӀаларав чи, цояв вуго гӀалимчи, цояв вуго гӀемераб боцӀи садакъа кьурав чи, цояв вуго дова гъазаваталъ чӀварав чи. Ункъо рахъун цере. Гьанже абулеб тӀоцевесисда, дуца, дица дуда малъараб Къуръан цӀалиялъул дуца щай гьабураб абун. Валлагь, БетӀергьанин, дица дур цӀалулин гьаб Къуръан, унго-унго хӀал цӀалулин дур Къуръан, гьаб кукӀу гьанин беццун гьанин абулев чи. Гьересигун Аллагьас. Дуца Къуръан цӀаланин, гӀадамал дуда абизе, вагь, цӀакъ Къуръан беццун цӀалулев чи вугин абун абизе. ЦӀаланин Къуръан. Гьеб букӀана дур мурад, жаниса кӀел мурад гьеб букӀанин. Рехъ жахӀалъун абулин. Вехъ жахӀалъун. ВачӀунин цинги кӀиабилев гӀалимчи. Дица дуе кьураб гӀилмуялда дуца щай гьабураб абулин Аллагьас гӀалимчиясда. Дуе гӀилму хӀалтӀизабунин дица Аллагьин абулин цинги. Гьересигун Аллагьас. Дуца гӀилму хӀалтӀизабунин, гьав цӀакъ гӀалимчи вугин абун гӀадамаз абизе. Гьав гӀадин лъикӀ гӀалимчи кисев вукӀун, гьав кутакаб кӀудияв гӀалимчи вугин абизе, гьей дуда абизеги абунин. Рехъ жахӀалъун абулин, рехъ жахӀалъун. Гьанже дов гӀемераб боцӀи садакъа кьурав чияс абулила, Аллагьас жинца дуе кьураб боцӀиялда дуца щиб гьабурабин абун. Валлагь, дица дуе гӀоло садакъа кьунин гьебин абулила гъов чияс. Ва кьунги бугего, садакъа гӀемер садакъа кьурав чи вугев гьанчав. Гьеб гьересигун абулин Аллагьас. Дуца боцӀи садакъа кьунин, гӀадамаз дуда абизе, балагьин цо пулан чи вугев, садакъа кьолев чи гӀемераб, гьеб мехалъ росу борхулев садакъа гьабурав чи, гьеб мехалъ цинги ин гӀадамаз дуда абизе, гӀадамал мунго веццизе, гьелъ кьун дуца, дур жаниса пикру гьеб букӀани, жаниса къасд гьеб букӀани дур. Рехъ жахӀалъун абулин, рехъ жахӀалъун. ВачӀунел ункъабилев. Гьав вукӀуна гъазаваталда чӀван хварав чи. ТӀадегӀанас абулин гьасда, дица дуе кьун букӀараб черхалъи, къуватги, ракӀалъе хӀачилъиги, дуца гьеб кин хӀалтӀизабулин абун. Валлагь, БетӀергьан, дуе гӀоло. Вахъун тушманасда дандегун, бида барахщичӀого, ахиру щвегӀан вагъанин, хванин, чӀванин, хванин. Дуе гӀоло би гӀодор тӀунин. Гьересигун абулин Аллагьас. Гьереси бугин. Мун вагъанин, гӀадамаз дуда бихьулищ цо гьасул бахӀарчилъи. Гьадин бахӀарчи, цо гъурал ругин гьас гӀадамал. Гьасул бахӀарчи бихьулищ, гьасул гьунарлъи бихьулищ абизе. Вагъанин мун. Рехъ жахӀалъун абулин. Рехъ жахӀалъун. Гьанчи байбихьулин хутӀа гӀамал хӀисабицинги. Гьанчи сороги хавцинги. Гьагъадин гурелъул гӀамал кин бугеб? Гьанчи, гьаб нилъ гуккуларищ? Чан бачӀун нилъер рекӀелъе, ман садакъа тӀолеб букӀаниги, цо чакиман илбисал толаро, цо гӀадамал цо берцин мискизги, масин цо кьолчилъун абизги, цо гӀалимчи васанни, гӀалимзабиги гӀемер журсунеб, цо гӀилму вугчилъун вугин гьавилан абизе. Гьагъадин жо рекӀелъ ккезе бичӀо толаро. Гьагъалда гьагъаб жо гъобичӀо толаро. Гьебмасинги, амма Аллагьас гьеб къабул гьабуларха, гьединаб гӀамал Аллагьас къабул гьабулар. Гьалиха хӀадис бар орса бицар жумте, асад бицар нижнуре. Гьанчи вас къваригӀунцинги хӀал кӀвараб куцалда, гьагъадан бакӀалдаса нилъго цӀунун рукӀине, кинабниги гьабулеб гӀамал гӀицӀаб Аллагьасе гӀоло гьабизе. ГӀицӀаб Аллагьасе гӀоло гьабизе. ГӀицӀаб Аллагьасе гӀоло гьабизе. Ихласин абулеб жо гьеб къваригӀун буго.